Yo man. Mic check 1 2 1 2. Yeah, ndi musi ni MC zwino. Yeah, ra Hey, ri buke ma vha ri MC. Yeah, ri tshi khou ḓi ya nga Tshivenḓa hu na vhakegulu ra ḓo ri khudza ipfi thihi mbili. Bookers. Khudza One, ipfi two, thihi one, two. mbili. Yeah, thihi mbili, thihi mbili. But we out here. You know what I mean? So I remember ri dzhena kha Mvula Tswinga. Mvula Tswinga is an introduction. You know what I mean? Hu sina na zwiṅwe. So greetings to the world. This is okay, Rasmanson talking, and we out here in Africa. South Africa, Limpopo Province, Vhembe District, Thulamela Local Municipality. Thohoyandou Local Town is where we at. You know what I mean, motherfucker. Ai ila fuck ngo bva zwone but yo bva. Yo, bhai. What up everybody? You know what it is and for Mr. O. Reaction go back again with another banger after banger after banger after banger after banger after banger. We are back by popular demand. Usana sikona mukala rombuya. Hey, nga ne the popular demand we we na ningo perform ngia fi popular demand vhuya ni stage ni. Ha tsisikana kana ni ni vhona kha vhaḽa vhane a ḓo ri eri ri khou ḓa muṅwe ono. But nonetheless vhana mukala, yeah, we out here, yeah. Reaction yo thoma wana mukala ya page 3 yo shuma zwavhuḓi nga maanḓa. Page ya muṱangano, reaction ya muṱangano ni nga 2 yo shuma Wathendi. zwavhuḓi nga maanḓa, and a lot of people were fucking with it, bro, and they be like, Yinda, we want some more. And then we said, are you being for real? They said yes. Until ri tshi ṱangana futhi, but asikho. And then the two goats of reactions. Vhana vha vhuya ndi the goat, the greatest of all the time. Khezwo, the pioneers of this thing. Thi zwino nge Venda. nge vha tshamba vha ri ntsela mna wa humi, so afha mbudzi dza ḽa mna wa dzi humi, hedzi mbudzi dzo vhuya. Goat ya ḽa mna wa i huma na mukala. Yeah, but nonetheless, vhana mukala, yeah, we did ask uri ni actually someone tshi khou amba uri ri khou tea u dovha ra ṱangana futhi, ndi ifhio reaction ine khou ḓa ri tshi phusha yone, and a lot of people were saying, hey, Guzba banana, hey, Guzba banana. And Popular demand again. I popular demand again. Popular And demand. And we were like, who are we? Arali vho ni tshi khou ḓa gundo masakona. To Gundo say no. Masakona ndi Guzba banana nga madzina Anona awe. zwinwe. Ane a vho ri ni nange Guzba zwo zwino a thi vhona a tshe na basa, o kha ḓi to shumisa certificate. Ha uyu ni Venḓa na basa. Yeah, but nonetheless, yeah. He track ine ra khou ḓo u phusha khayo hafha no reaction vhana ipfi hi man. Ha imani. Hi man. Hi man. Ndi yone singili thangeli, singili thangeli ndi ḽa track ine vha i tshi khou dzhiwa i tshi khou bva kha thandela ya posiwa uri henda ni vhe ni tshi khou zwi ḓivha uri hu khou ḓa thandela yo faredza zwithu zwo imaho nga uri. So thoma bva inoni track ha ḓa tshibonda phanḓa ha musi yone ine i tshi bva yo fhelela nga ḓuvha ḽa vhuṋa ḽa ṅwedzi wa lara ṅwaha ndi uno ndi gidi mbili fumbili mbili nga dzi 4 November. So heyi track yo vha yone yo thoma. Aubrey Kha vhaḽa vha sa pfi tshikhuwa u khou amba upfi like it's the first song from vha sa pfi Tshivenḓa, u sa pfi tshikhuwa, vha sa pfi Tshivenḓa. Thi zwino nṋe na ri vhadededzi. Okay. Ri ṱongise school fees tsha miyanga ngona mukala. Khezwo. Hu khou pfi Hi man, Hi man was a was a promotional song. Luimbo lwo bvaho lu tshi khou promota uri hu khou ḓa zwithu zwi no nga hezwi Zwi no nga zwiḽiwa. uri. Songo zwone ha avhiwa phulethi yo thoma. Ndi khou tovha kha Tshivenḓa futhi. Eish, Sure. zwa dina man. Ha bviswa track yo thoma ino pfi Hi man. Eish, Hi man, ro ndela hezwi zwithu hu khou ḓa hezwi then. Ndi hezwo zwithu. Track ya mbo ḓi bva ndene ri khou na musi ri khou saukanya yone, ri ḓo vha ri Ine khou vha ri ya khou bva sungulusa kha yone. EP ino pfi ndi EP ya baba ine artwork Yebo. ya hone ndi heyo. Heyo ndi yone cover yone nga phanḓa. Ndi ya baba. Ndi ya baba. Then ri tshi khou ḓa kha dzi track list kana nyimbo dza hone dzoṱhe dzo fhelela. There were 9. And I don't understand because ri tshi ḓivha uri EP maximum EP maximum i tea u vha na 7. U khou sela zwa khaladzi yawe. But you know what I love about this dude, ne? Ri tshi khou lavhelesa Yeah, yeah, ine yeah. track list, bro. Like ndi dzi concept dzawe. Like Ana na zwiṅwe. dzi cage dzi fana na dza vhathu no nga vho Raja Kill vhane ni a ḓivhusa uri henda. Hu khou ṱangana mini? Hu Track khou i tshi tea. pfi ni nga ṋama. Ndi ṋama Hu ya khou mini? teani? Hu khou teani? Vha i vhone, like what are you talking about? And if you check here, La na kha metro nga ngei dziṅwe dzi tackle nadzo u khou itea mini? Jumpa muzayo Ivan. Muzayo. If muzayo at page 3 zwi amba uri arali ndi khou thoma u ḓivha nga page 3 ndo tea u humela kha page 1 uri Ahuna na ri zwiṅwe. tshi sala ri tshi swika fhano. So they were like Yeah. tunes dzi no nga vho mashonzha, vho mafula muṱanganoni, marita vara marita I don't want to be bama, you know what I mean? But nonetheless, actually no, let's get into it. Tshibonda. Tshibonda. Ndi na tshibonda. Na Takala. khonedza mtonga. Takalaro. Takalaro. Puṱedza. Ine puṱedza. Please, Hayi man. first thing first, before reaction i tshi thoma, please khombela ri like like Zwi thusa nga maanḓa like. please ndi khou to humbela. Subscribe, like, comment. Na musi u commenta ku emoji kuti Please, please. Zwiṅwe na zwiṅwe zwo luga, Let's zwi khou like this ṱoḓea. video. We are going to the sharp sharp sign. It's like and, this. And before ri tshi ya kule futhi ne, guys, this is not a competition. Let me put it that way. A hu na competition. We are not comp if ri khou phela ṱa fhethu thihi ṋamusi a ḓo vha o ita tshibonda na nṋe nda ita tshibonda matshelo a ita hai mani nda ri hai mani matshelo. But this is not a competition. This is not a competition. You right? know what I mean? Nda zwine pfi nda khou amba nga dzi go thumbuli dzo ṱanganaho ti. Ho mbo ḓi pfi ntsa i tamba nga ntsana. Hafha ri khou ri mbudzi i tamba nga kubudzana. So a dzhene fhasi. Puṱedza. Hi man man. Hi man gentlemen. Liffy hi man. Ndi Dutch Pengo. You know what I mean? Whatever you are. Nanaba. Guzba Banana, aka of B A I A. Yo. The ndo fanela ku to yimba. Uḽa muthu uri B B mini? B A. This is Mr. Guspa Banana, Mr. B A N A N A. Oh, na nda tshi funga ene a i pfali. Mani ya pfala. Nda tshi funga i pfali. It's Mr. B A N. Yeah. Actually, it's banana. Nda tshi zwi ḓivha zwo vha nda tshi pfa zwo ngo pfi banana ti. But hey N A nda tshi khou pfi B I A I A. It's B A N A N A. Ah, na na zwiṅwe. Let's go. Let's go. For a minute. Okay, it's Games. So ndiri? Okay, it's Games. It's Games. That, oh no, they are my tag. Irmi. Eh? Ah, ne ne tag to amba ngoti. Ti ne ndi mbo ḓi ya phanḓa maipfini. Serious. Tag to dzheni khayo. Let's go. And A. Okay. Okay, it's Games. Just no I'm not going to ana mavhudzi. Okay, it's Games. Uko dzigameza. No, that tag irony. This goes by Mr. Banana, B A yeah. N A Banana N A, obvious. aka Digamasa. Because that dude, his name is Gundo. Ata Shifano pfi Masakona. So he changed like Gundo ti I tukura maledere mararu ala. Yar gun. Ti ndese gore gun do. Ati ene orini aka do gun ndoni ela ka Gundo ti gore gun do. Ene jela do I posa nge yar gun. Ti idori do gun. Then surname ufi Masakona yar masa. So that's why she remain this Guzba Banana Mr. B A N A N A aka Dugan Masa. Nah. Yeah, man. Dugan Gudan Masa. Gundo Masakona what ah. Ina no ribi. This Games. Hey, this Games. Mara izvo ndakuzviyamba ti munovana ndi mutavana nge uchikubata. No no foto wasiko. Okay, it's Games. This what is zwezo. Ngori ainge tamba ngo dali thavani mulovo kuitwa zwo zwo modela na zwo. Vathu ape into zwa zwi goitea sa mulomo. You know you know Guzba utosvika nipa chivumbeyo uri chivumbeyo chema ngendira iwe na sapanda ngona maneya ngeno ndira so asvika atatu hey atatu kuti zoneti intro bato vapedzisa but Games no na ndi Games aka Dugamas ya me artu aka Dugamas. Dugames. Yeah. Number yoba yanga Dugames. I man man. Mr. Dugames. What up everybody? You know what it's in the football. Mr. D Games. Ayodzula. You killed me, bro. That is a fun. Let's go. Ngandifaya. And the mumula Hi, ushapu eh. Bra, ushapu eh. Ndikobaleliyo. I'm No, you know what I love about this dude ne? Like na seconds hour like ushapu eh. Like it's something she written namusi naka social media muthu wa kona to dzhena a upload or ushapu eh. You will know. Ne cha cha na zwa wengo do ḓi pfi mini mini. Hey, sharp, hey. Sharp, hey. Hey. Ma. P Piano is all about vibe, afana. Let's go, let's go. Guzba, it's your time, man. Hey, hey, Hamani, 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 hey. Jena haberi manamani, hey. Vhathu vha muḓivha zwo bari ndi mufhio musi. Hamani, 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 hey. Ndo dzhena haberi manamani, hey. Market number 3 from Thohoyandou Town Hall. Fhasi ya taxi rank ya Thulamela. Ndi khou zwifha hei. Ya mvusuludzo. Ewe, uya zwo nṋe ndi a funa bado rich ati. First rich, Sure. haimani na ma. Haimani. O a tshi thoma uri mina muthu a tshi thoma mathomoni. Haimani, Hamani, Hamani, eh. Ndo dzhena Haberi haberi manamani, manamani, eh. Ai ten, ndako zama uri chori haimani na mani, haimani. No, Nga sitende uri mani. Like, but what, Nama nga Xitsonga ipfi mini? Nama. Ina ḓo Xitsonga ini. Hai, ndi ḓivha zwa zwa nyofhi fhedzi. Zwezwo Mara, bvaho. actually reference u amba zwezwo like arali u tshi khou amba nga beri ndi hanefho ine nda ḓo amba market number Yeah. 3 tsini na town hall fhasi ya mvusuludzo taxi rank. Like I've seen a lot of artists, vendor artists going there, vhathu vha no nga vho Dzi ḽa hanefhaḽa. vho Adrade, vho Jari player dzula haningei. Ja player u dzula haningei, Metro u dzula haningei. No, ndi nga si uri A dzula haningei Yeah. Metro, o to ya nga swika. O to ya nga swika. O tshaya. Hey, hey, Hamani, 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 hey. Ndo dzhena haberi manamani, hey. Kha ndi bvise zwa Hanwani, hey. Zwiḽiwa ndi tshika ya hanwani, hey. Ndo dzhena haberi manamani ine i ya fitha i ya duality, ina duality. If you know haberi manamani, haberi market, ndi uri khamusi u khou amba market haningei ngori hu rengiswa Yeah. dzinama. A vha na beri manamani une ndi shango. Ndi shango. So we don't know uri khou amba Manamani ndi zwifhio. shango. And it was like zwiḽiwa kha ḓe ndi bvise zwa hanwani. Yeah. Zwiḽiwa ndi tshika ya hanwani. Zwine zwa khou bva kha ḽiambele ḽa Tshivenḓa ḽo ri ni zwiḽiwa zwi dzimuwi muyeni ndi tshika ya maṋo. So hafha And no to u bvisa tshika zwa hanwani zwo ndi Tshivenḓa futhi tshi khou amba u ḽa zwone. Mjojo. Yes. Mjojo. So that's what is U bvisa zwone ndi luambo lwa musanda. Huh? Okay. I'm not- Oh, musanda vhathu vha malinga ya. Hey. No Tshivenḓa tsho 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 nga tsho ri enyana. No, thi zwino- Ma ndi to ḽa hezwo zwithu zwavhuḓi. Yeah. So hanwani ndi mulomo zwavhuḓi vhuḓi. So ngori wa muḓivha Guzba ende Guzba unga or enga u amba zwa dzi 18 SNLVLA. Yeah. Unga si mangale zwa u bvisa hanwani, zwiḽiwa ndi tshika ya hanwani a tshi khou ambela kha muthu wa tshifumakadzini Kha zwi- uri, hey, kha ḓi ri iḽe zwi a fana na musi a hana. But what do you A si khou tou pari iḽe. Kha ḓi ri bvise zwa hanwani, eh, zwiḽiwa. Mara hafhanoni ri tshi khou dzi Ya, connect- kwa- zwino, zwi fanela o no amba a beri so. Zwi fanela na zwine ndi khou amba uri vhurendi uri ni vhu pfesese khwine zwi ṱoḓa ni tshi khou ḓivha line ifhio Ya ya top. murahu uri ni kone u connecta na yone. So Ya but the mere fact ya uri o thoma ngori ni haberi manamani zwa zwino u khou amba zwa hanwani zwiḽiwa ndi tshika ya hanwani. Ende tshi pfi kha ḓe hu khou ambiwa na muthu zwino afha. Ee, kha ḓe ri bvise zwa hanwani Hanwani. gai ha beri. Hune ra ḓo vha ri tshi khou ḽa ngauri zwiḽiwa ndi mini. Ndi tshika ya ndi nga si mudzime nṋe. You know what I mean? So let's go. Hamani, Hamani, hey. Ndo dzhena Haberi manamani, hey. Kha ndi bvise zwa zwa hanwani, hey. zwiḽiwa ndi Tshika ya hanwani, hey. Mamasi, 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 hey. Nga 12 khotsela campus, Hey. Ndo nkila nga Tshivenḓa tsha Harvard, Hey. Kavadi, hey. Kavadi, hey. Bro. Ya thi ya ḓodza. Guys, ndi songo mangala nṋe zwino zwa Goose ndi songo tou zwa Goose nṋe zwino nyimbo dza Guzba kanzhi kanzhi ndo tou dzi tshesa ndi tshi khou analyzer a lot of stuff. Ndi tou tshesa ndi khou tou ḓiphina nga vhukoni na vhutsila na zwoṱhe. So I know uri a zwi ngo tou leluwa ngo tou ralo. Nṋe ndi tou ḓiphina nga muzika wa munna ndo tou dzika nga Like, like I just enjoy his flow because piano ya munna i different. Like ri khou tou amba national piano ya national a ri khou amba uri Venḓa. Completely A ri khou different. ri Venḓa, ri khou ri national. South Africa he piano ya thoma hone. A huna muthu ono imba piano sa Guzba Banana. A huna vele. And then for zwo ṱuṱuwedzwa nga musi nga foundation yawe because Yebo. this dude has been doing this music thing for quite some time. A tshi khou rapa, zwi tshi khou Li hana. nengwe EP ya weke bada bla ka. A tshi khou zama zwi tshi khou hana. So ndi a zwi pfesesa uri a vhuye a swike kha heyi level ine ya vha khayo ṋamusi. U tonga sa vhathu vho no nga vho Sizwe Alakaine. Cause ndi a mupfa uri ndi muthu ane o bva kha rap a tshi kha ḓi pfi Rizini. U vhuya u swika zwa zwino a tshi pfi Sizwe Alakaine. So ndi- Youngstana. Yeah, Youngstana. Vhanzhi ndi vhanzhi. Na hoyu Lady Dew naye o thoma a tshi to rapa. So ni a mupfa uri a si muthu ane, so to those people vhane vha soko vhona ungari ni success ya Mfowethu yo soko vha zwithu zwine soko bvela tshikhalani, you have to think twice. Ndi khou ri kha Spotify kana iTunes kana mini dzhena ni ri Guzba Banana ni Yeah. cheke EP re hone yo thoma. That shit is work. Too I'm sure much. u ḓo i vhona bro. Thank God. That thing was trash. It's trash. Mara a thome ra analyze hedzinoni line ri ṱuwe ri khou zwifha hei. Hai, Ah, nṋe thi khou zwifha. Na nṋe thi khou zwifha. That shit is fresh. Sezwo hanwani, ey, zwiḽiwa ndi tshikaya hanwani. Okay. Ey, mamasi mamasi mamasi, ey, nga 12 khotsela campus, ey, nkhila nga Tshivenḓa tsha Harvard, ey. Okay, yeah, he was like mamasi mamasi mamasi, ey, nga 12 khotsela campus, ey, then killer nga Tshivenḓa tsha Harvard, ey. Covered, recovered. Ey, so a ri thome ri dzhie hedzinoni nomboro. Like it's another way yo sumbedza uri music wau u dzula u up to date na dzi trend, like mamas. Yeah, These obvious. days na musi ni tshi khou pfana na musidzana, it's very easy for you Le mama. U vhidza girlfriend e mamas. Mara hey, a huna mamas wa size 28. Na 30 as mamas. Khamusi wa 34 gonya. A huna mamas wa size 28. Ni so ni tshi ḓo thoma uri chancela. So Kana kana 13 to 14 a hu na hezwo zwithu. A zwiwe hezwo zwithu. So he was like mamas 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 nga 12 khotsela campus. So campus ri tshi khou amba thi zwino Yebo. there are those people vhane vha ri hedzi a dzi to pfa dzi reaction dza u thoma dza thetshelesa e muṱanga ni nga ita tshithu ni songo thoma na tshi pfa. So hafhanoni a tshi ri ni nga 12 khou thoma ra tsela campus. Campus a khou amba University of Venda. Yeah. So ene u dzula Simeka hune uri ni ye hone ri tou ri ni koro tsela campus. Yeah. And the campus ndi mini? That thing tsho sumbedza ndi mini direction, if you remember that thing, ne? Thi ḓo ndo tsho but na tshiṅwe tsha so tsha round Yeah. tsha campus. Sure. Direction, so u khou mufha direction ri khou ya Nga gai. 12 ri khou tsela campus. Ey. Ngwana ri khou ya gai, ri khou ya hafho fhethu ndi like direction also. I think iya fita zwone. Iya A u ḓo fita. ḓo amba khou tsela university, khou tsela university. Like hune university ndi campus ni still. Ni zwi vhona. That's why So he I was feel like heiḽa campus ina meaning behind it. A ngo sokou tou vhona fhaḽa. Ina meaning wa ri mini ina thi? Ina meaning wa heyo campus ine khou amba yone yo sumbedza direction. Ya dovha ya vha na meaning ya uri ni University of Venda ndi campus ini. Yeah. Ine ori ni ho 12 ri khou tsela campus. Yeah. Ey. Then killer nga Tshivenḓa tsha Harvard. Harvard Yes. ndi university. Obvious. University i tea u vha na campus. So hu na u lunzhedzana kha hedziḽa line like And vha khou ya nga 12 vha khou tou bva u ḽa ngei bere. Abe zwo ndo zwi khou ṱavhanya, zwi khou ṱangana, zwi khou You see? ṱumana. So and the mere fact uri then killer nga Tshivenḓa tsha Harvard Yeah. is sort of like a contradiction. Mara zwi tshi khou zwi tshi khou tikedzana cause Harvard u nga ri ni worldwide. Harvard tonga ndi university ine i phanḓesa Yeah, nga maanḓa obvious. kha sia la pfunzo. Obvious. So a wanali Tshivenḓa ngei, but zwine a khou amba zwone zwone ri ḓo ni rwa nga Tshivenḓa tshine Tsha tshina tshileme. Tshina tshileme. Yeah, so that's what Tshine he tsha was vho tshi saying. top. Tshivenḓa tsha top. And Ngori they are Harvard i top and Harvard ndi university. U khou ya gai Univen, hune ha vho gai ndi mini? Ndi university. So u khou ya Univen na yeti, mara nga mukhili nga Tshivenḓa tsha university tsha Univen, u ḓo mukhila nga Tshivenḓa tsha gai? Ha, ku khila. No nthwesa. Ndo ri vha khou ḓa Univen. Eh. Thi, u khou ḓa na Univen. So- But ono vha afho Univen, a nga mukhili nga Tshivenḓa tsha Tsha Univen u ḓo mu rwa nga tsha Harvard. Nga tsha Harvard. Hune Harvard ya wana Tshivenḓa And mara then- ngauri standard tsha Harvard tshi nṱha kha tsha Univen. Ni ngo zwi vhona. And then also nga hu nḓila khou pfi Univen soko amba Tshivenḓa ma tshine na tshi amba. Ndi tsha Harvard. Ni ngo zwi vhona. Tshifhinga tsha Hey, mara nṋe ndo amba uri contradiction murahu hafhaḽa. Ndo amba uri Kongo ndamulela bado kokukhuwe. Let's go. Mas, ey, nga 12 khotsela Tsela campus, ey, the killer nga Tshivenḓa tsha Harvard, ey, covered, ey, recovered, ey. Anga ni block va ni siya xikhala. Do ḓa. Amba zwa Tshivenḓa tsha Harvard ne? Eh, At covered. Covered. At covered. Eh. Dzina meaning kana dzi sokou dzula henefho vho itela uri zwithu zwi Killer nga nake. Tshivenḓa tsha Harvard, covered, ey, recovered, Recovered. ey. Recovered. Let's do this. If you guys understand u khou ṱangana mini afho kha dzi covered mbili, let us know. Comment below. Killer nga Ri zwi Tshivenḓa ḓivhe. tsha Harvard, ah, covered, ah, Ngori nabe recovered. ndi tshi vhumbula covered ti a tshi vhunga Tshivenḓa tsha Harvard nda tshi vhumbula a tshi vho sokou covered after Harvard nda tshi humbula khamusi u khou amba nga u khavara bugu something khavara u tsireledzea thi ḓivhi zwezwo kana ri ḓo ri tshi amba thi zwino ḓo ni killer killer be zwi amba u vhulaya zwone ka killer nga tshiḽa tsha Harvard covered muthu o vhulaya u itela mini ya khavariwa zwone covered and then recovered ro kuvhatedza ngori ḓo ri tshi amba zwine ra khou amba zwone a muthu na ḓo zwi pfa ngori khou amba nga mini thi zwo Ndi hezwo zwine nda khou amba zwone. Ḓo ni killer nga Tshivenḓa tsha Harvard, ah, covered, eh, recovered, eh, eh, ni khou vhulaiwa before ni body bag thi ni to na bvi no khaviwa. Eh. So ni khou vhulaiwa nga Tshivenḓa tsha Harvard, covered, Hezwa tshi vho recovered ndi khou sokou pfha unga kha amba uri zwine ḓa ri tshi khou amba zwone ngo tshivenḓa tsha Harvard a zwi nga pfhi nga vhathu vha thungo, ri ḓo kona u sola zwisolo zwashu ri vhavhili. I don't know. Mungani. No. Ndi khou zama u- Now you know. Bro. Mfoti zwine khou amba zwone ndi zwezwo. Ḓo ni vhulaya nga Tshivenḓa tsha Harvard. Ah. Covered. Ah, Ri Harvard. Eh, No, Ri covered. Ri covered. So ndi ri ni khou vhulawa nga Tshivenḓa tsha cover tsha Harvard then na coveriwa No tshi guda thi zwino. No no vhulaya no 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 vha graduate ya Harvard zwino. na No no vhulawa coveriwa nga tshithu. then mara rine still Ri ri covered lune zwa khou to amba uri namusi ini no coverwa nga body bag rine we are covered nga vhathu vhane nga kona u rimela hangalangadzwa vhuṱala khiḽa nga Tshivenḓa tsha Harvard ah covered ah ri covered ah Nairwa. Like yo you killed me bro. Kana na zwiṅwe. Don't dress. Let's go. Recovered eh angani bloka vha ni siya tshikhalani eh fara mupakotonga ḽi conqueror. Vhangani bloka vha ni siya tshikhalani fara mugogoḓela ḽi conqueror Vha nga ni block. vha ni siya tshikhalani Ndi sa tshikhalani. Tjo. Ni khou ipfa line Vha nga ni block. vha nga ni bloka vha ni siya tshikhala like social media. Yeah. Ni khou humbela musidzana kha phone number a ni fha na ambisa na ambisa before a tshi ni responda ni bloka na sala no sala tshikhalani vha nga ni bloka vha ni siya tshikhalani. Vhaṅwe vha blocka manini vha tshi ya ngei Jozi. Tshamba zwa ṱumani Vha ni follower. Vha tshi ya Jozi nge vha ni follower. vha ri unfollow and a vha amba uri man I'm unfollowing you mara still Vha he ni was- tshikhalani. Vha ḓo ni sa tshikhalani. Thi a vha khou ni vhudza. But you know what I love about this line? Vhangani bloka vha ni siya tshikhalani. Yeah. Fara ḽi gogoḓela ḽi conqueror. Like ḽi gogoḓela it's sort of like a John Walker like yeah mugo actually mugo ndi tonga. Tonga iya dovha pfi mugogoḓela cause like ndi tshithu tshine vha khou shumisa u ita u gogoḓela khatsho. It's like vhangani bloka vha ni siya tshikhalani. Fara ḽi gogoḓela ḽi conqueror. It's like vhaṅwe vha nga ni bloka still vhane ndo vha khou zama u dependa khavho but nṋe ndo conqueror ndi ri ndo fara ḽigogoḓela ḽi conqueror like I was depending on my on my on my on my tonga. So Okay. ndi ḽi conqueror even though vho mbloka lune vha vho ntsia tshikhalani. Ntsa tshikhalani siko ḓo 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 vho ntsa tshikhalani mara ndi ḓo ima Ee, nga mara thonga nṋe muṋe yanga. ndi ḓo ima nga nṋe muṋe. I think that's what he's saying kha iyi Okay. line. Vha nga ni bloka vha ni sia tshikhalani. Fara ḽigogoḓela ḽi conqueror. Nṋe thi zwino ṱhoho yanga i shumi zwavhuḓi. A tshi humbula zwo bloka zwa toilet uri bloka i ḓo bloka tshikhalani hanefha muyani ya soko bloka He tshikhalani. track ipfi hi man hi man man hi man gentleman. Hi man gentleman. Nda kona nda ndo ndone vho tsho amba vho soko to amba ndo fhumula. Let's go. Fara mupakotonga ḽi conqueror eh o sinyela tongo shenga xikara tonga ḽi bouncer. O sinyalala tongo shenga tshikara. Bro like ni nga si ḽe tshikara na like ya thi blind. And it's, and u tonga nga nḓila ḽi bouncer ma bouncer a bea sei. Bouncer Hey. Sinyalala tongo shenga tshikara. And I love the fact yori he was like tshikara instead of tshikangawe kana tshikavhawe. But tshikara ndi ri ḽi khou shorteniwa uri ni ḽi fithe ini hafhaḽa. Tonga ḽi bouncer. Bouncer a bea A u seiwi. Na musi a ḓa ku baby ani smile ndo soko ro wi. Hi man gentleman. Ni khou zwi vhona zwori ha ndi soulmate yange ni soko wi. No keep Hey. sina musedza. Ma bouncer la vutshelo uri hani. Nṋe ndi khou pfuka. Ḽo ima ḽi soko. Tongo shenga xikara eh tonga ḽi bouncer ala magondoni maḓipiti shopping moloni. Lala magondoni. Maḓiripiti shopping moloni. Eh. Bro, Nazwo why moḽoni wanala zwa fake. And hu na muṅwe na khou mu beef no ambara zwa fake. hi. Hey. Hey. Hey, that is He ndi beef. Irani ndi saukanyedzi nani mbili. Hu na muṅwe o dumba ngo ambara fake ti. Zwi ḓo pfi nṋe drip yanga ti tilengi Shopping moḽoni, ti shopping moḽoni. Ende moḽoni ho ḓala mafomo. Ndi tshi dzhena ndi tshi khou dzhena hafhaḽani hafha hu no pfi hu na studio nga hafha. Thi khou to amba studio tshifhio mara hanefhaḽa studio na doba. Iṅwe Nike so ndi fobobo. A sa kone line tshi nda kono fhirisa mulaedza uri hu na tshisevho hafha. Lala magondoni. Madrupiti shopping mimoloni. A ri khou zwifha he. Yeah, actually a ri gumela. No man, Rootkid was featured in this song. So niko Muṅwe ḓi amba tshidoshi Air Force ya mpama ya tshidoshi mpama kha track ya vha tshidoshi so no mara zwine nda khou amba zwone ndi ḓo vhuya kha dzo line ne. Ini ni khou amba uri a ra khou ruwanyi. Ndo to namba ndo bvela khagala. Nṋe ndi ḓo bva nga rwa tshidoshi. Tsho feature kha track kha vha imbi vha Venḓa vhona renga zwiambaro zwa Moloni. Si ane a duma u pfha ambara fake ndi nnyi? Ana muḓivha. Thi ḓivhi ini amba. Kha dzi beef hezwi na metro vha khou ḓi amba uri ni ambara ni fake ni khou performa gig every day. Ra khou sokou ya na inwi. Ini na ndo na Rootkid. Hai mbini ni mfana wanga ndi mfuna nga ndi funa nga maanḓa nga mfana wanga ndi khou amba line. Khou amba line. Mara o munu khou amba uri ene amba dripi and a be dripi wana a ri dripi wana. Okay. Lala magondoni. What is actually saying hafha ndi uri mini? U eḓela nḓilani ngori u dzula na dzi gig and it's true because nga mafhelo a vhege a dzi 3 dza December 2022 like he had 9 shows bro. 9 is vhukuma ti. Yeah. So you can tell or indeed u lala magondoni. Madripiti shopping mimoloni and shout out to Cotton Plug, something like that. Yeah. Because that the chinowana ngapha makhode apha kha ni sathu wela Univen apha. Ndi yone ne madripi yone o a wanesa nga maanḓa hanefhaḽa. Like uri dziṅwe dzi a thaya dziṅwe dzo dza khombo badi ana tshifhinga the thanga tsha the blow up show the street so the street in la yeah. Ndi one madripi yone a wanala hanefhaḽa nga maanḓa. So that's what he's saying actually. Na feel free I think ku da chambra nyana feel free. Sure. Na ndi a vhona a tshi ana a tshi ṱumana nga maanḓa na. And indeed shout out to feel free. Shout out to Norini. Cotton Plug. Cotton Plug. Feel free. Shout out to you guys, whether you're watching or not, but shout out to you guys. Big ups. Keep doing a good job. And then, but madripi dripi in the chair, and you know what I'm modeling a right? Sure. So shopping moloni. No. Yo. No, goosebumps na dripi. Ni kuda mbazo dripi la. Ah, you see? So yeah. So then your madripi una duality like ataya dzine dzi ambara shopping mall na drip ya take shopping mall. But madripiti shopping mall. Smeka ndi tondoni. Smack. Smeka ni shango ḽone ḽine. But yeah, finish. Smeka ko amba smeka e intro e rest ya Univen. Ito ba aba dzi ya vhuya. To ba shango and afo pfi ligwena vha khou lipa badi pussy yangi. And for Fukupiwa. And for Fukupiwa, shame. But you know, the language usage in. But when he said, Simeka ndi tondoni, at the Burundi Vangana to Rose, but Shango Limona Ling Venda, the Divanga Venda, Shango Limona Lina Kusukunovi Tondoni. Zwine zwa amba uri mini Tondoni. Tondoni, ndoni kusukuona Shango Limona Limone, one msanda wa wana la hone. Oko kusuku vitondoni. Tidiwana nchizdiwane. Ah, nechizdiwi. Nanga ninge ashu na tondoni tizdiwi. No, ninga wala pasi vuani. Kabe wala pasi Lwamondo. Pasi Lwamondo ne? Lwamondo Dzulania. So na ninga ono rapo ne atovana msanda straight musanda. Kuseko ninga ono kuchivitondoni. Yeah. Ndiba mashango maki. Ndrini lishango lothe fhethu hune ha vha uri ni musanda vha wana vha musanda vha dzula hone ngori musanda ndi fhethu vha musanda akona vha muthu. Hoko kusi kupfi Tondoni. So when he said Simeka ndi Tondoni, it's another way. Yeah, likubia kele na kwamba lono Simeka ndi shango ḽone ḽine. Ḽine zwi amba uri ene arali a khosi i tovha village yone ine ne. Yeah, i tovha village yone ine cause huna musanda haningei ane a vha uri maybe u khou amba ene muṋe. That's why he was like Simeka. Yeah, those yamba after action. Simeka ndi Tondoni. Let's go. Simeka ndi Tondoni. Hey, nda, hey. Church binganza funi mbanto licha. Nti zwipfi zwithu. Ndo soko pfa ntsama vuvu. Ntsama ndi ka ntsama vuvu. So ka Tshivenda ntsama vuvu lela ntseni phupha badi. Ya ya phupha guvha yo ya. Ndi ntsama vuvu lela ntseni gidima ndo ne phupha badi. Vha khou zwi vhona. So Actually, ndi a ri Ntsa Mavhuvhu. kombetshedza u fara zwine ra ḓo zwi fara. Ehe. Ntsa Mavhuvhu, like actually muthu ano pfesa hei bridge uri u vha khou amba nga mini, khombela a to ṅwala uri ho pfhi mini afha. Hafha ndi kha Ntsa Mavhuvhu mini mini mini. Kana ni mungani wa Gosba mumasajeni. Sure. Hu si mumesejeni. Mu WhatsAppeni musali, hey, na khou ri mini fhaḽa kha muḓo Yeah. kha muḓo ni fhindula ni Hafha ndi kha Ntsa Mavhuvhu, like ndi khou guma u pfha afho Ntsa Mavhuvhu, hezwi zwiṅwe thi zwi pfhi na Luvuvhu. Vhuya ṱaḓulu. Okay? Hafha ndi kha Ntsa Mavhuvhu, fundi dzi fhela ndi ḓo fasha Luvuvhu. Hey. Hafha ndi kha Ntsa Mavhuvhu. Kana upfhi mini dzi tshi fhela ndi ḓo fasha Luvuvhu. Na something tsho amba upfhi tshi fhela. Ende a ngo pfhi khovhe, khovhe ra ḓo ro i pfa. Mara Luvuvhu thi ndi mulambo. Kana babuli, babuli tshi fhela ri ḓo fasha Luvuvhu. Ngo thi no babuli tshiṅwe tshifhinga ya reference kha vhathu vha tshifumakadzini. Oh, ngori vhona ngona khovhe. Ah. Ndi khou zwifha. Ntsa Mavhuvhu, fundi dzi fhela ndi ḓo fasha Luvuvhu. Ah, yeah, sorry. Man. Hai. Ai, nṋe ndi khou zwifha. Ndo pakwana dza club. Ah. Thi ngo amba tshithu. Kombela thusiwa i bridge i ri mini na? Ntsa Mavhuvhu mini Luvuvhu. Na ṱaḓulu, na ṱaḓulu futhi hafhaḽa. Hu na ṱaḓulu. Muthu ano pfesa i bridge kha ḓo amba uri hu pfhi mini. A zwa khovhe vho a ready. Ntsa Mavhuvhu, fundi dzi fhela ndi ḓo fasha Luvuvhu. Hey, Ulundu vhuya ṱaḓulu. Hey. Ushapu hey. My favorite track. Sharp, hey, Ah. Ushapu hey. RKV. man. Yeah. Yeah. Let's go. Let's go. Yeah. 5 4 3 2 Yeah. 1 go. Yeah, Shabani, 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 eh. Kababana Chidoso Lavani, eh. Bro. No, come Amba, with it. amba, amba, Ah, amba. Shavani, Shavani, Shavani. Eh, kababana Chidoshi ulavani. Eh. U xava nga Xitsonga si ḓo si ṱoḓa futhi. Xavani, xavani, mixava. Ushava surenga. Mishava. Hey, nga Xitsonga ushava. Na zwo pfi milavani ti, ṱoḓani ti. U renga ndi u xava. Na na ipfi u xava. Hu na zwine ḽa amba zwone kha Xitsonga. I think kha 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 u renga na u ṱoḓa something like that. Thi ḓo ndi tshi ndi tshi koni No, Xitsonga. chi- u lava Milavani. no, u ṱoḓa ndi u lava. Eh, u renga. Ushava. Hai, thi ḓivhi. U sheva ndi u sedza ti. Eh, ushava ndi u sedza. Ah guys. Ah, No, a ri ḓo amba nṋe nyago a ri ḓo i vandalize into ri ambe zwine ra khou amba. Shabani, Shabani, Shabani. Hey. So Shabani it's a slang zwine zwa khou tou amba uri he mungana ndi like ndi blind isa Shabani kha zwine nda vha ndi tshi khou zwi ita. Yeah, So ndi Shabani, blind. Shabani, Shabani. Hey, kha baba na Tshidoshi u lavhani. Hey. Ngo to nanga kha vhavhili. Hey, mara ndi khou vhudziwa upfi Shabani ngori arali ni sa khou tea u shavha arali wa khou ḓa ngeno kha nṋe na ndi ri it's like Roṱhe ni ya kona ri shavheni Ee. but then to nanga ngo nyaga nnyi afha. Sure. And ni nga si wine hoṱhe kha nṋe na khou nanga khayo. Ya dovha ya vha khou amba uri Shabani, Shabani, Shabani. So arali ni sa khou shavha ni tshi khou ḓa kha riṋe kha OK Ras na obreaction ni khou ṱoḓani ngori ri khou ri Shabani ngori ri blind like Shabani, Shabani, Shabani. Eh, kha baba na Tshidoshi u lavhani. And a khou Ṱoḓani. and a khou pfi ni u lava u lava mani u lavhani cause what baba has is what I have ndi hezwo. A thi ḓivhi uri zwi khou make Yeah, sense. ndo ni wana. Ee, a khou pfi ni khou ṱoḓa nnyi kha baba na Tshidoshi u lavhani cause tshine ni nga ḓi tshi wana Ṱoḓa nga ngei. mini Ee, hafha ngo ṱoḓa mini uri mu ḓo ṱuwani ni hafha. nga ḓi tshi wana nga ngei. So ndi khou pfha ungari ndi zwezwo. Mara heḽi pfi Shavhani ti. I think ḽo ḽa amba zwone kha nthu. Vha ḓo ṅwala vha ḓivha nyambo avha vhathu u fhira riṋe. Ri vhudzeni afho kha comment section. Shavhani. Ah, nṋe ndi khou stika mara kha ḽa uri ndi u renga. So rengani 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 thikhithi nḓe ndi vhone baba. Let's go man. Shabani, Shabani. Shabani, eh. Kababana Chidoso Lavani, eh. Milayo yo ḓalesa thavhani, eh. Milayo. Thavhani musanda thavhani ḓakani ha u fumba. Hu na milayo ti. Milayo ya musanda. So ni khou ṱoḓa ni kha nṋe vhavhili. Ri musanda ya vheiwa. What do you want? So milayo yo ḓala hafha fhethu. I tshi khou connecta na heiḽa line yo pfi Simeka ndi thondoni. Ngo zwi vhona. Ndi ri heiḽa line yo ri ni milayo yo ḓalesa thavhani. Na thavhani musanda, na thavhani gogoni, hune hu na milayo minzhi Yeah, minzhi. muḽani hangei, yeah. Ya, heiḽa line Hu na ndi milayo hangei and then hafha hu na milayo musanda futhi. Nazwo musanda hu na milayo badi ni timina ni timina ni timina ni timini. Na thavhani molo ra ḓo ḓivha ri tshi shuthe zwi ro dzula haningei zwino security zwone ni ḓo wana zwi khou ḓa sumbedza uri ho ḓale milayo yo ḓalesa haningei. Mara dzula nga nnḓa hafhaḽani hafha no fodiwa. Ra dzula ra ita podcast ra i shutha. Ri ḓo ya. A zwone mara Ri ḓo ya ngo fhambana ni nthuni nnḓa nga nnḓa fhambana no vhuku to ḓa fuda vha khou fuda mm. Vhuya ta fuda fhambana ra dzula rr vha posa camera dza vhuya. So milayo yo ḓalesa thavhani. Heyi line ndi nthihi mara ina meaning ine ro kona u sedza ra wana uri i a fitha huraru. Thavhani musanda, thavhani hogoni, thavhani tho hafha. Eh, a u fodi muthu a khou gonya escalator awa. Thavhani, milayo yo ḓalesa thavhani, zwinepe ro dzhia ri thavhani. Zwinepe ro dzhia ri thavhani. Zwa zwino O fhira mulayo. Yo! O fhira mulayo. Unless o dzhia nga nnḓa nga ningei kha vha vha khou foda hanefhaḽa nnḓa mara mara ukhidi tshi a dzhia dzi video. Muthu hanefhaḽa vha tshi khou ḓi a tshi khou ḓi ḓa a tshi khou ḓi dzhia a tshi khou ḓi a tshi swika tshi tshi bvisisa. Vha nga si tshi bvisa tshikhamera tshi khou ḓi isa phanḓa. So like milayo zwinepe ro dzhia thavhani. We know ahuna muthu a si na tshinepe tsha thavhani molo. Venḓa ḽoṱhe. Ahuna kana upfi nga ṱhoḓisiso dzo ḓiimisaho nga dzoṱhe dzine 98% ahuna kana vho no foda shango ḽoṱhe. Ḽa Venḓa. Ḽa Venḓa. Muvhundu woṱhe. Arali ni songo fodiwa heyo 2% yo salaho ndini. Nṋe thi funi zwinepe zwa gai. Mara ni nazwo. Thavhani, kha babana tshiḓoso lavhani, milayo yo ḓalesa thavhani, zwinepe ro dzhia ri thavhani, kamara kamara kamara, vhuraruni rumuni kamara, a songo dzhena kha gaḽari, a nga huvhala. Zwino ni tshi ṱoḓa u vhona vhuvha ha muthu wa vhukuma dzhenani kha gaḽari. Kana here's the guys. Okay. Dzhenani kha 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 WhatsApp ya baby ti. Ni hafhaḽa kha search. Ni search uri I love you. Hey. Ti ndo zwi vhona zwi khou gai na gai ti. Kana ni search uri ndi nnḓa. Kana nudes. I'm here. Nudes. I'm here. Na nudes. Ni search uri I'm here. Ndo swika. Heneyo language ine mufumakazi a shumisa nga maanḓa tshi ḓa kha ini ti. I shumise ndi nga hanyisa search hange ndo zwi vhona. Na nudzu. Ndo zwi vhona ini. Nudzu. Ende dzine na khou dzimuwa dzone ini. Thi zwa nudzu baby. A ri ṱuwi. Thi nudzu baby. Ene vhona iṅwe ya muṅwe mukegulu ri kha ḓo ṱavhanya. Ya mukegulu nudzu ndi mini? Zwi khou ṱoḓa kha vhafunzi zwino. Kamara, a songo dzhena kha gaḽari, a nga huvhala, madimoni nga faya ndo no conquera, flow yo ḓi ḓiveresa le Thi khou ḓo ri hafhanoni ri ambesa zwithu zwinzhi like the way he was just shrinking bro. The switch like, up of the flow. Madimoni nga faya ndo no conquera, flow yo ḓi ḓiveresa le bouncer, onkombodza nga khala ndi mutshangana. So ange murahu Guzba o amba uri o sinyalala. O ḽa tshikara o sinyalala. Tonga shenga tshikara tonga ḽi bouncer. Bouncer. So hafho pfi mini flow yanga ita mini yo divasa mini. Sa ḽi bouncer. Ndi ḽeḽo ḽo sinyalalaho. Sure. So what I love about this song ne ndi uri ndi ri ndi yo rali a ni ambi uri nnyi o killa nnyi because good. zwine vha khou amba zwone like it's Zwi khou linkana. complementing each other. Yeah, it's like ndi button e mngana ndo guma hafha noni farani hafha ni ise phanḓa. So You can tell muṅwe arali yo for example obvious u ḓo vho thoma ene muna Guzba Banana Sure. e muna Ruth Kidike. You can tell ompa ina verse ari muna khe verse yanga yo ima ngei nḓila. So follow this. Sure. Tshi khou tsha follow heneyo ngei nḓila ni khou follow ngayo. So Ndo ri dzi khou we lunzhedzana love that. badi like it's Mjojo. Let's go. George, let's go. Hey. Conquera, flow yo ḓi ḓiveresa le bouncer, onkombodza nga khala ndi mutshangana mutshangana machangana ḓulu tshikondoni uri u khou ṱoḓa Ho pfuka u mbudza nga khala ndi mutshangana. Onkombodza nga khala ndi mutshangana. Nga khala blocking. Onkombodza khala blocking ndi mutshangana ndi Ndi mutshangana machangana. Ndi mutshangana machangana thi ndi vhathu vha vha dzi nthu vha dzi khala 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 khala. So onkombodza nga khala blocking. So that comes in, and then you know what I'm thinking ne? Ho ṅwana ndi yellow bone. Sure. O naka. Sa tshi a tshi naka nga nḓila ndi khou muvhona nga ndi khou pfa konkombodza o konḓadza thi ndi khou kona u make sense na. So ndi mutshangana like u khou kombodza nga khala thi ndi yellow bone ya vhuḓi yo naka so konkombodza like u konḓadza like ish guys. No, it doesn't make sense. Like ndi khou zama uri khamusi ndi nge ndi ya No, actually ndi zwezwo ngori ni Matsonga ndi vhathu vho no ambara zwithu zwine ni a zwi vhona uri zwi vha zwi colourful nga maanḓa. So onkombodza nga khala ndi mutshangana. Mutshangana machangana u tou vha ri u kha machangana. Nṋe nga maanḓa nda khou focusa nga maanḓa kha u kombodziwa nga khala uri a nga ḓivha a yellow bone ine ya vho ndi tshi mu vhona ndo so onkombodza like ndo mu vhona ha itea something kha nṋe ndi o naka kongwana Right. thi. So ndi mutshangana kho reference uri hey man nga nḓila ine a vha ngayo nga nḓila ine khala yawe ya vha Bright nga bright ine ya vha bright ngayo changa something like that. I'm just kono zama No, reach. I think ndi zwezwo mara mara nṋe kha nṋe ndi khou Ah, pfesa Rootkid ni ya vhona ma commentan. Eh. mara nṋe ndi khou pfesa uri u tongo kwambedza mitsheka iyi ti mitsheka yone Eh, ah mitsheke ye ye. Alpha Machangana, machangana, machangana. Bundu tshikondoni, eh. Uri u khou ṱoḓa tshikondoni, eh. Ka bondo ṱhanu mahoroni, eh. Ayi tsha pata ndi horoni, eh. Ndi khou zwifha, eh. Ah, fuck. Ndo dzula nko zwifha na iniwo. Ha, muna. Okay. Yo fhelela track. Nga Bondo ṱhanu maholoni. Eh. Bondo ṱhanu ndi vhugai? Bondo ṱhanu. Eh, ro dzhena kha class ya Tshivenḓa zwino afha. Bondo ṱhanu bondo 1 4 randa 10 randa. Fumi ḽa bondo ndi vhugai? Fumi ḽa bondo a 100. Fumi ḽa bondo 200 100 200. Ati ḓivhi nṋe. 20 rand. Fumi ḽa bondo eh ndi bondo dza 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 fumi dza 10. O fumi ḽa bondo. Eh. Eh, yeah, ni right. Ndi bondo dza 10. Eh. Dana ndi vhugai? Than 100 obvious. Ndi ndo ri obvious. Hmm? Ndi ndo ri obvious. Eh ndi 100 obvious. Okay. Tshelede A 100. zwi soti. U sumba ḓana ndi 1000 ḓana na maḓana. Ḓana na maḓana. Milioni ya pfi zwigidi na mabomu na dzigulu. Okay, so Zwigidi. But here's the thing, ne? Ndi ri ni ni tshi khou vhala 1 2 3 4 5 thihi mbili raru u swika kha 100 nga nga nomboro ḓana ndi 100 ni tshi khou vhala thihi mbili 100 ndi bondo iyo ndi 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 vhugai? ndi 200. That's what ndi khou amba uri Khomba 100 ndi vhugai? nga Tshivenḓa Eh. ndi mahumi maṱanu Mahumi maṱanu mahumi. ndi 20 rand mara ḽi ḽithihi a ḽi pfi humi Eh, eh. ndi ri ḽi ḽithihi ndi fumi ḽa bondo. Hai. Ti funze Tshivenḓa nṋe. I ra ri funze vheneyo mara phambano ndi yeneyo kha nomboro 100 ndi ndi ḓana mara kha tshelede ndi 200 ḓana ndi Yeah, 200 yeah. eh so tshigidi a kona vha a tshigidi vhone tshi Ndi 1000 eh. ah obvious milioni Ah ah. ah. gidi na zwibomo na magulu na mini na zwoṱhe Ngori zwigidi zwa zwigidi ndi asi 10000. zwigidi zwa fumi 10000 Zwigidi zwa zwigidi zwigidi zwa zwigidi 100,000. Dzhena tshikolo. ya ni right Uthe zwigidi zwa zwigidi ndi zwigidi zwa 100. eh Thousand dza thousand dza thousand dza thousand dza thousand. eh, ndi milioni Ndi milioni. ha i ini right Zwigidi zwa zwigidi. Eh, ngori thini thi milioni ina magumba a milioni ina magumba sigisi Eh. and thousand ina gumba ina magumba mararu so zwigidi zwa zwigidi zwi ḓo ita tenda- milioni Eh. khezwo hezwiḽa zwa dzigidi na zwibomo nda khou zwi- oh, oh, you know what I love about this thing bro Eh. na posa idea iṅwe ne Hu mbo ḓi ḓa iṅwe. hu mbo ḓi ḓa iṅwe ine no nda sa zwi ḓivhi uri milioni ipfi zwigidi zwa zwigidi what the I vhe i khou fuck thopea yone ya khou thopea. yeah yeah hezwiḽa zwa zwigidi Ngori na zwibomo nda khou zwi zwigidi zwa fumi ndi 10000. eh then zwigidi zwa zwigidi Eh, ngo ndo no pfa muthu a khou amba zwigidi zwa zwigidi. But yeah man, that was Ghost Bar. Banana. Ah. Games. Don't forget to comment, like, share, and subscribe. This is okay, Rasmus Zion. And we are out.